тӀадаб буго хварал ракӀалде щвезаризе, хасго нилъер бахӀарзал. Гьале жакъа Хьини росулъ сверуда рагьулеб буго кӀиабилеб баннер, мунагьал чурав нилъер росдал бахӀарчи ГӀумарилги Равзатилги вас МухӀаммадил баннер. Нилъеда лъала, гьев ана хӀал-зулму гьабичӀого, жуго жиндиего бокьун, жиндирго гӀумру вачӀинчӀого нилъер ВатӀан цӀунизе. Аллагьасул къадар гьесие хъван букӀун бугоха гьениб. Аллагьас, я Аллагь, гьесул эбел-инсуе, яцалъе, кӀодо эбелалъе, киналго улбузе, я Аллагь, БетӀергьан, гӀагарлъиялъе, имгӀалзазе, ункъазазе кьеги рекӀее сабур гьаб захӀматаб гьир баччизе. Дие бокьун буго жакъасеб нилъер гьаб данделъи рагьун кӀалъазе рагӀи кьезе Хунзахъ росдал администрациялъул бетӀер Далгатов МухӀаммад Хизриевичас. Я Аллагь, ГӀумарил вас, МухӀаммад, Равзатил вас МухӀаммадил хӀал алжаналъ батаги, мунагьал чурунатаги, гьелдаса кӀудиги пашманлъи нилъер щибха бугеб гьединан гьел кучарал, гьал киналго улбузе сахлъи кьеги, я Аллагь. Гьел руго нилъер киданиги кӀочонги тезе бегьуларо нилъги, нилъер къотӀун, нилъер ВатӀан цӀунизе арал гӀолохъабил киналго. Я Аллагь, гьаб нилъер ахирисеб батаги, рагӀунал бачӀараб къадарги, я Аллагь, гьенир ругищиналги киналго бергьенлъиги босун хӀухъ вачӀун тӀарусаги Аллагьас. Я Аллагь, киназего сабур кьеги, гьелдаса кӀудияб захӀматаб жо лъараб жо букӀине батиларо, гьаб жо бихьилан нилъер лъиданги ккунги гьечӀо. Я Аллагьас нахъ киназего сахлъиги кьеги, лъикӀ хъвамалъ. Баркалла нужее киналго улбузе гьедин лъимал кучаралъ. Сахлъи кьеги, Аллагь. ХӀакъикъаталда кинацаго гьарулевха, гьарар жо Аллагьас нилъер аминалъул сагӀат дандечӀван, гьарар гьари Аллагьас къабуллъун батаги, хехго рагъги лъугӀун нилъер гӀолохъай хъизан-лъималаби аскӀой тӀадруссине хъван батаги, я Аллагь, БетӀергьан. Гьанже цалде рагӀи кьезе бокьун буго кӀалъай гьабизе соцобеспечениелъул Атаев Заирбек Гимбатовичасе. Нилъер цӀватӀалъазул Аллагьас имамал тӀойтӀун ватаги, я Аллагь. Нахъ ругезе гӀумру кьеги, нужги сахлъиял таги. Нужее къваригӀараб кумек кканиги, щибаб суал кканиги, нуж нижехъеги рачӀунел, нижеца бажарараб кумек гьабил нужее. Гьанчи гьадинан вачӀун вукъизе щибаб жоялдаса гьединанги, алхӀамдулиллагьил аскӀор гьединго нилъер тӀагӀарай руго изагӀан, кир ругел лъаларе, щивалин лъаларе, анлъу-анкьу муцӀалъ тӀагӀар руго, лъагӀалилъ тӀагӀар руго, жеги кодобе щвечӀеха. Гьанчи Аллагьасул къадаралъ нилъер рорчӀизе ракӀичӀо, гьанчи Аллагь гурхӀел кинго, ахират лъикӀ умматалъ. Нужее баркалла кӀудияб. Гьанже цалде кӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго. Гьаб кинабго жо нуха бачине, гьазие квербакъи, кумек гьоли, гьеги нилъер росулъа ккола, хотя бы бащдагӀаги, дие бокьун буго гьатӀимти рагӀи кьезе. Гьеги гьебго къварилъиялъул, гьебго бахӀарчиясул эбел. ГьатӀимат, дуе рагӀи. Васазул 40-ялда бахун хваралги руго, микьгониги без вестиги руго. Аллагьас гьанчи гьезда кье, Мариясги МухӀаммадги кӀушарни вачӀун букӀулъе. ГьитӀинаб росу бугониги, Хьинисан уже лъабабго вас, лъабго вас кӀиго чӀван вугоха, цо тӀагӀараб гьечӀищха, Хизри. Гьанчи гьединан киназго хъвай-хъваялги нижеца доба бакӀалда районалда моцӀи жаниб цо нухалъ зикруги бачуна, данделъун бажараб жо, лъимал ракӀалде щвеялъе бажараб жоги гьабула. Аллагьас хваразул мунагьалги чураги, тӀагӀун ругезул хабаралги лъикӀал рагӀаги. Дора рагъда хутӀарал ругел, гьенир ругезулги сахлъи кьун, берцинго черх битӀун рукъалде лъикӀ рачеги. Гьез баччун буго гьирги. Гъоркь нилъер гьадинго бани рагьулехалъ рукӀана гӀемер батӀи-батӀи нациялъул, нилъерго Дагъистаналдаса гӀемер батӀи-батӀи бакӀалдаса улбулги рукӀана. Эхалъ цохӀо эбелал гурони, эменалги рукӀана рачӀун. Гьединанго дие гьайсала гьединго кӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго. Мунагьал чураги гьав МухӀаммадида цадахъ вукӀана Шамильский районалъул вас Шамил, мунагьал чураг, гьесул эбел йиго. Эбелазе сабру кьеги. Гьединго Хунзахъ росулъа нижер мадугьалги кколаан, дир васасда цадахъ гӀурувасги вукӀана, мунагьал чурад. Кутакалда ракӀги къвакӀара, цӀадулъ жаниги кӀанцӀулей бахӀарчи. Хату бокьила цо-кӀиго рагӀи дуца эс, Аллагьас мунагьал чурана. Щибзулги, гьалабазулги рукӀазе сабруги кьеги, гьаб ракӀалъул хабарги дахъеги лъугӀаги, гьаб рахъеги рагӀалде бахъаги. Аллагьас хваразеги алжан кьун рохун ратаги. ТӀаде хабарал лъикӀ рагӀаги. РахӀмат. Поддержкалъе ячӀаралъухъе кӀудияб баркала. Бокьиланха цо-кӀиго рагӀи уна. Гьанже, Аминат, гьай группаялда дун йикӀун гьединлъана дида гуро, нижер лъалиясги йикӀинчӀо гьай. Ункъо моцӀица вацасда хадуй лъугьана. Татуги хвана элъулги. Цинги жиндир вац пленалда вугилан йохун бицуней йикӀана дие. Хадуй кӀалъана чӀана жиндир вац моргалда вугилан. Аллагьас сабур кьеги Аминатие, гьелъул эбелалъе. Аллагьас мунагьал чурун батаги берзул канлъиясул. Мунагьал чурун батаги, алжаналда жанив ватаги. ТӀагӀаразул, тӀагӀар ругел, дирги цояв тӀагӀун вуго, цояв дова вуго рагъулъ. ХӀалалунги инчӀо жалго ана. Аллагьас тӀагӀаразулги васал рукъалде рачайги лъикӀ. Аллагьас хваразул мунагьалги чуреги, киназего сабурги кьеги, бищун тӀоцебе диеги кьеги, сабурго гьечӀей чӀужу йиго дун. Киназего сабурги кьеги, Аллагьас балагьалдасаги цӀунаги, рагъги лъугӀайги. Лъималги рукъалде рачун, эбелабиги рохаги, я Рабби. Дие бокьилан гьанисала рагӀи кьезе. Нилъер росдал сверуда тӀоцебе баннерги рагьара. Рагъ байбихьудаго, жиндие къадарги щвара нилъер росдал бахӀарчи Ирасханиги Махружитилги вас, ГӀабдуллагьил эмен Ирасхани. Эбелазе сабру. Киналго мунагьал чурун ратаги, нилъеца ратӀалъаразул. Жакъа къоялъ рагъда ругел берцинго эбел-инсуде аскӀове рачӀине щваги. Алжаналъул агьлулъун ратаги. Дие гьаб бакӀалда абичӀого гӀолареб жо буго. Гьаб байбихьи буго гьалъул, кигӀан захӀматго гьабунаниги, гьанже хадуб Аллагьас хъван батани, тӀаси анкьалъ вачӀине вуго дун гьаниб хӀалтӀи гьабизеги. Аллагьас МухӀаммадцаги абун, жинца кӀвар кумек гьабилила абун, гьаб бакӀалда рагьизе бокьун буго дие сад памяти. Киналго нилъер росулъа къадар ккарал лъималазул цӀаралсан. Гьениб кумек гьабизе бокьилел ккарав чи вачӀизе бегьула гьелда гъорлъе. Нужееги баркалла киназего, Аллагь разилъаги. Я Аллагь, я Аллагь, гьаб рагъ хехго лъугӀаги, васал рокъой рачӀаги. ГӀагарлъиялъул рахъалъ нилъер эхес рачӀара цонигияца рагӀи унани, ясал. Всё, мы собрались. Я очень много. Почтить память нашим героям СВО, нашему брату Магомеду, который отдал свою жизнь за нашу страну. Дай Аллах здоровья родителям, чтобы все сыновья вернулись, близким и родственникам сил и терпения. Гьединго бокьилан дие ГьатӀиматица ун течӀого, нилъер, конечно, эбелал гурони, эменалги ругоани жакъа, МухӀаммадрасул, цо-кӀиго рагӀи дуца уни бокьиланха нижее. Нилъеда лъалаха, нилъер росулъги, нилъер росу тун, цогида-цогида росалъги гӀемер гӀадамазул бугебщина къварилъиги, гӀемер чи вуго гьардарда хӀалаяла хоб щвара, зани щвара, рукъизе кодой щолиянила, хабар гӀелъалиянил ун, оли чагӀиги, гьедина положениялда руги чагӀиги гӀемер руго. Аллагьас, я Аллагь, хабарал лъаларездаги лъикӀа лъазе хъван батаги гьезда. Гьединанго жакъа гьелеб хабар лъаларезул къерда йигоха нилъерги росулъа кӀиго вас, гьезул цоязул эбел нилъер меседу. Айха цо-кӀиго рагӀи дуца. Дица щиб абилеб, баркала буго киназего. Гьадинал гӀузаблъиги ясалъиги поддержкаги гьабун рачӀаралъухъ. Аллагьас сахлъиги кьеги, сабруги кьеги разат. Васасеги ахират лъикӀаб кьун батаги, дуниял къочон тараб ахират кьун батаги, я Аллагь. Нилъер рагъда ругел васалги рукъалде лъикӀ рачаги Аллагьас. Рагъ лъугӀизе хъван батаги Аллагьас хехго, щиб абил батӀизе. ЛъикӀлъиги киназего Аллагьас бихьугеги, чӀунгеги. Лъалаха хӀакъикъаталда, мунагьал чураги МухӀаммадил яц, Равзатилги ГӀумарилги яс, Аминатил бихьарщина къоги, гьелъ гьорщина сапарги, гьей арщина бакӀги, гьелъ вихьарщина чиги, гьелъ гьорщина чӀаголъиги, хӀакъикъаталда гьелъул чӀаголъиялдайилан азегьила кодой щванин мунагьал чурги МухӀаммад. ГӀемераб захӀмалъи къучӀан гьелъ, дица олха анкьа-микьаги бихьинчиясги гьаларанин гьагъадина хӀалтӀи сундухъни халайчӀо. Аминат, дутӀа буги, захӀмалъи киназда нижеда лъала. Элалъеги гӀолон, дуего гӀолон цо-кӀиго берцин рагӀи айха нилъер жамагӀаталъеги. Баркала киназего жакъа рачӀаралъухъ поддержать гьаризе. Киналго улбузда сабруги кьеги, Аллагь. Жакъа кодой щварал кодойги щваги, щиб положениялда ратани. ЧӀаго ругел чӀаго рукъалги рачӀаги, Аллагь. Всем спасибо. Гьанчи дие бокьун буго банер рагьизе, рагӀи кьезе Ирасхани. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала: «Вставайте на помощь, Родина». Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого: я или Родина. Гьанчи киназего кӀудия баркала, гьадинан поддержатги гьун гьанир рачӀаралъухъ, гьадина данделъалай нилъер дагьлъаги, рохалил данделъалай нилъер Аллагьас гӀемерлъаги, цоцазе бокьун гуро рихьиз хъван матугеги, я Аллагь, БетӀергьан, цоцазе бокьун гуро цоцалъе рилълъине хъван матугеги. Амма нилъеда тӀада налъи бугоха, нилъеда тӀада налъи щи, нилъеда тӀада налъи буго нилъер бахӀарзал кӀодо гьаризе, нилъер бахӀарзал кӀочон течӀого, хадусе гӀумачӀуни гӀелалъухъе гьеб кьезе, кина захӀмат ккун, кинаб къоги бихьун, нилъер гӀолохъаца жодор рухӀ бичараб нилъер ВатӀан цӀуниялъе гӀоло. Гьеб буго нилъер хадусе гӀумачӀуни гӀел. Киназего азар-азараб баркала, аза-азар чи гӀеги, хизаналда, рукъалда, къаялда, куниялда, квералда киназдаго Аллагьас баракат лъеги, киназего нухалги ритӀаги.